បាទប្រិយមិត្តទស្សនិកជនជាទីមេត្រីបាទលោកលោកស្រីអ្នកណាកំពុងតែស្នាការប្រគួតកីឡាប្រដាល់របស់បណ្ដាស្ថានីយ៍ទ្រូទូស៊ីតអិនបាទដែលធ្វើការសហការជាមួយនឹងសហព័ន្ធកីឡាប្រដាល់កម្ពុជាក្រោមការឧបត្ថម្ភពីក្រុមហ៊ុនភេជ្ជៈពើកម្លាំងខារ៉ាបាវបាទជាមួយដល់ការបោកបោប្រកបដោយសុខភាពនិងអ៊ុយដេកហើយអាចលាជាមួយស្រានៅស្រាវិជ្ជាបានទៀតផងបាទភេជ្ជៈពើកម្លាំងខារ៉ាបាវមានការចែករង្វាន់ម៉ូតូយ៉ាម៉ាហាហ្វីណូចំនួន300គ្រឿងលុយសុទ្ធ5ឆ្នាំរង្វាន់ភេជ្ជៈខារ៉ាបាវដោយស្រាវសន្ធឹកសន្ធាប់ទៀតបាទខារ៉ាបាវអ្នកតស៊ូដ៏អស្ចារ្យបាទនេះគឺជាការប្រកួតគូពិសេសទី3ក៏ជាការប្រកួតលក្ខណៈសកលអាជីពផងដែរបាទច័ន្ទបុរីកីឡាករបង្គោលក្រហមបាទមកពីក្លឹបរមាសខេត្តកំពង់ឆ្នាំងបាទកីឡាកររមនេះធ្លាប់ឆ្លងកាត់ការប្រកួតចំនួន64ដងរួចមកហើយបាទក្នុងនោះឈ្នះ41ដងស្មើ1ដងចាញ់22ដងនិងផ្ដួលដៃគូប្រកួតចំនួន3ដងបាទគឺជាកីឡាកររបស់ក្លឹបប្រដាល់រមាសខេត្តកំពង់ឆ្នាំងបាទលោកសុនសរិនគឺជាគ្រូបង្វឹកបាទឯកីឡាករបង្គោលខៀវបាទគឺស្វាយចន្ទថនបាទកំពុងតែធ្វើចលនាទៅមុខនេះគឺជាកីឡាកររបស់ក្លឹបកងរាជអាវុធហត្ថរាជធានីភ្នំពេញបាទកីឡាកររមាសក៏ធ្លាប់ឆ្លងកាត់ការប្រកួតចំនួន59ដងម្ដងបាទក្នុងនោះឈ្នះ32ដងម្ដងស្មើនិងចាញ់27ដងបាទមានស្រុកកំណើតនៅភូមិដងកៅឃុំលាវាស្រុកបាវលខេត្តបាត់ដំបងមកគ្រូមហាត់កលោកវ៉ែនសុផលបាទវាយឆ្វេងថែមស្ដាំដោយចាន់ថនបាទឆ្វេងថែមស្ដាំទៀតបាទសូមជម្រាបជូនថានេះគឺជាការអភិវឌ្ឍមួយជំហានទៅមុខទៀតក្នុងវិស័យកីឡាប្រដាល់កម្ពុជាបាទចំពោះការប្រកួតប្រដាល់សកលបាទគឺឈានទៅរកការប្រកួតជាលក្ខណៈអាជីពបាទកម្រិតដំបូងនៃការប្រកួតជាលក្ខណៈអាជីពនេះគឺធ្វើការប្រកួតចំនួន6ទឹកបាទវាយស្ដាំថែមឆ្វេងនៃកីឡាករបង្គោលខៀវបាទច័ន្ទបុរីវាឆ្វេងឲ្យសោកស្ដាំខាងលើច័ន្ទថនដើរចូលវាយស្ដាំចាន់ថនដើរចូលទៀតវាយឆ្វេងថែមស្ដាំបាទឆ្វេងពីរដៃបាទកំពុងតែកវ៉ៃគ្នាចុះឡើងគិចទៅគិចមកឆ្វេងម្ដាយទៅមកវាយឆ្វេងទៅមកថែមទៀតស្ដាំម្ដាយដល់ចាន់ថនចាន់ថនដើរចូលក៏ប៉ុន្តែត្រូវបូរីវាយចេញមកវិញឆ្វេងហើយស្ដាំបាទវាយស្ដាំថែមឆ្វេងទៀតឆ្វេងស្ដាំឆ្វេងស្ដាំរបស់កីឡាករបង្គោលខៀវបាទស្ដាំម្ដាយទៅមករវាងកីឡាករទាំងពីរឆ្វេងម្ដាយថែមទៀតគេចចោះឡើងវាយឆ្វេងចូលមុខបាទវាយឆ្វេងថែមស្ដាំចប់ទឹកទី1បាទមិត្តទ្រទស្សនិកជនជាទីមេត្រីបាទយើងវិលមកទស្សនាការប្រកួតគូពិសេសទី3ដែលជាការប្រកួតលក្ខណៈអាជីពជាបន្តទៀតបាទប្រដាល់សកលអាជីពចូលដល់ទឹកទី2បាទស្រីអខរនេះសូមអរគុណដល់ម្ចាស់ប្រធមកម្មវិធីបាទគឺប្រេងកូឡាតប៉ែដែលបំបត្តិរលាកភ្លើងសតតិចឬខំបាទហើយអាចយកទៅកកខ្យល់ឬនឹងបំបត្តិអាការៈឈឺក្បាលផ្ដាសាយបានយ៉ាងឆាប់រហ័សបាទកីឡាករបង្គោលក្រហមគឺកីឡាករច័ន្ទបុរីបាទកីឡាករបង្គោលខៀវស្វាយចន្ទថនបាទបុរីកំពុងតាភ្ញុលទៅមុខរួចវាយម្ដាយឆ្វេងចូលទៅជារបស់ចន្ទថនបាទស្ដាំចូលពោះវាយឆ្វេងថែមស្ដាំឆ្វេងចូលមុខឆ្វេងថែមស្ដាំឆ្វេងចូលមុខឆ្វេងម្ដាយថែមទៀតបាទវាយឆ្វេងចូលមុខគ្នាទៅវិញទៅមកសើចឆ្វេងវាយស្ដាំសើចស្ដាំសមមកវិញឆ្វេងថែមស្ដាំដោយចន្ទថនស្ដាំចូលមុខដោយបុរីវាយឆ្វេងថែមស្ដាំស្ដាំសើចឆ្វេងខៅឆ្វេងថែមស្ដាំបាទចង្វាក់នៃការប្រកួតដៃទល់នឹងដៃរបស់កីឡាករទាំងពីរធ្វើទៅបានល្អបាទក៏ប៉ុន្តែបំលាស់ទីរបស់អ្នកទាំងពីររៀងដូចយឺតបាទរៀងយឺតយឺតផាផាយគ្នាបាទការប្រកួតកីឡាបើសិនជាចង់ឲ្យមានការរីកចម្រើនបាទតោះតាយើងហ៊ានប្រៀបធៀបយើងទៅជាមួយនឹងគេផងដែរបាទបើយើងមើលការប្រកួត
របស់ កីឡាករបរទេសបាទគឺគេបំលាស់ទីបានល្អណាស់ខណៈដែលចំហរខ្លួនរបស់គេរឹងមាំបាទក៏ដូចជាការវាយចេញគឺបាទគឺត្រង់ត្រង់បាទស្ដាំវាយឆ្វេងដោយកីឡាករបង្គោលខៀវបាទឆ្វេងថែមស្ដាំមកវិញវាយឆ្វេងថែមស្ដាំដោយចាន់ថនបុរីព្យាយាមដើរចូលបាទឈ្ងោកចោះឡើងវាយឆ្វេងថែមឆ្វេងមួយទៀតចាន់ថនដើរចូលបាទបុរីដើរចូលបុរីបង្គោលក្រហមចាន់ថនបង្គោលខៀវបាទវាយម្ដាយឆ្វេងចូលមុខឆ្វេងថែមស្ដាំទៀតបាទឆ្វេងស្ដាំឆ្វេងស្ដាំរបស់កីឡាករបង្គោលក្រហម បាទឆ្វេងម្ដាយរបស់ស្វាយចាន់ថនបាទបុរីក៏វាយសមកវិញលឿនលឿនបងដែរចាន់ថនបិទគុំបុរីសោកដៃស្ដាំមួយវាយដៃឆ្វេងថែមទៀតលោកអញ្ញាកណាចាប់បំបែកបាទប្រកួតបន្តទៀតវាយឆ្វេងថែមស្ដាំឆ្វេងស្ដាំថែមទៀតឆ្វេងម្ដាយចូលមុខ បាទឆ្វេងទៅមករវាងកីឡាករទាំងពីរ ចាប់ទឹកទី 2 ក្នុងការប្រកួតជាបន្តទៀតខណៈដែលគូពិសេសទី 3 ក៏បាទត្រៀមចូលដល់ទឹកទី 4 ជាបន្ត បាទទស្សនាការប្រកួតជាបន្តទៀតបាទគូទី3សម្រាប់ភេទទោះផងដែរបាទវាយឆ្វេងថែមស្ដាំដល់កីឡាករបង្គោលខៀវចាន់ថនបាទកំពុងតែដើរចូលទៀតវាយស្ដាំចូលពោះវាយឆ្វេងថែមស្ដាំសងមកវិញដោយបុរីបាទវាយឆ្វេងចូលពោះ បាទចាន់ថនកំពុងតែវាយឲ្យសេរីចុះសេរីឡើងបុរីវាយស្ដាំចូលពោះវិញបុរីព្យាយាមដើរចូលទៅរកបាទវាយស្ដាំបានម្ដាយចាន់ថនវាយឆ្វេងចូលដៃឆ្វេងចូលឃុំឆ្វេងស្ដាំឆ្វេងស្ដាំបបរិបបុរីចាន់ថនវាយសងមកវិញដែរបាទប្រឡេងគ្នាទៅវិញមករាសៃវិនប្រកួតជាបន្តទៀតដោយលោកអញ្ញាកណ្ដាលបាច់ពជាច្រើន ឆ្វេងទៅមករវាងកីឡាករទាំងពីរឆ្វេងម្ដាយបើវាយឆ្វេងថែមស្ដាំបូរីដើរទៅវាយឆ្វេងថែមស្ដាំទៀត ចន្ទថនវាយឆ្វេងចូលពោះឆ្វេងចូលទ្រូងហើយក៏គេចបានលឿនលឿនបាទឆ្វេងចូលពោះតាមទៀតវាយឆ្វេងចូលមុខវិញម្ដងបាទចន្ទថនឆ្មក់បានល្អបូរីដើរចូលបាទឆ្វេងម្ដាយទៀតដល់ចន្ទថនបាទចន្ទថនសម្រុកចូលប៉ុន្តែអត់ហ៊ានចូល ភ្លឹមភ្លឹមតែម្ដងទេបាទចូលរៀងទុចបន្តិចហើយឆ្មក់ដៃឆ្វេងចូលទៅមុនគ្រាគ្នាចោះឡើងលោកអញ្ញាកណ្ដាលចាប់បំបែកប្រកួតជាបន្តទៀតបាទវាយឆ្វេងថែមស្ដាំដោយកីឡាករបង្គោលក្រហមចាន់បុរីវាយស្ដាំថែមឆ្វេងចាន់ថនវាយស្ដាំសងមកវិញវាយឆ្វេង ឆ្វេងពីដៃចូលមុខបាទចាន់ថនជួបដល់ទឹកទី3នេះបាទហាក់ដូចជាបាទធ្វើចលនាបានលឿនជាងកីឡាករបង្គោលក្រហមចប់ទឹកទី 3
và xong thêm nó cũng đo từ đó cô chú đã chmiếu và bởi cho nhằm kềm từ nhằm từ đó cô chú đã chmiếu cho anh chinh kềm thừa ở mình chạp đụt lo khua có ba sát với chân rừng môn bài phương lông sát và đã chmiếu bằng phong sạc phiệp bấm thay sản ca bà quốc cú bí xe tí bấy chỗ đó tặc tí buôn chứ bằng to thiệt cái đại là co tầng phí và cầm phung tại phu ca ở vía giang xã hai đặt nơi tôi vinh tôi máu và lộ nhà cái đó có phu ca chập khuất là co tầng phí cái đấy phong đá bà đồng bì một cái đá xài viên phu chỉ một to tiết vài sáu năm đại là có một cô cơ hóm xài sáu năm thêm tiết và bằng cô cơ hóm chăn bù rây và chuyên sát đám đây cái là có bóng cô cửa hòm và sát đám thêm tiếp đây cái là có bóng cô cửa hòm và bố rầy vay sát đám chỗ bố chẳng thông phía dìm vay xong với một tay bố rầy và vay bàn bí đây cho lớp tình một bộ cái là có chẳng thông rồi cô cho bọn tỏ chuyên thêm sát đám rừng cho lãng vay sát đám thêm tiếp bất kìa cho lãng lộ nhà cái đá chấp bằng bách vay chuyên sẽ đầm và chuyên thêm tiết và mục robot cái là co ấy nhá trong thêm cây như chẳng mấy bà cái là co bằng cơ gò hôm chăn bồ rây và chăn bồ rây hôm lớp hơi mục và mục bàn pi đầy thêm tiết cái đầy như cho lắng lộ nhà cái đầy chấp bồng bay cú chứ mà to và vay chuyên sẽ đâm vay xong tôi vinh đợi bố rấy và chẳng thôn phía dìm rung cái là có bố rấy khách tới chứng ai đâm bây xua không cao vay bọ vay sẽ đâm vay chuyên và vay sẽ đâm thêm chuyên sẽ đâm chuyên nó bỏ cái là có đồng phi rung kia cho lớn sợi sẽ đâm và vay chuyên xong một vĩnh kho đâm chuyên từ mò đến cái lá con đồng pi kia co như chuột lộ nhà cái đá chập bầm bay và vay chuyên thêm sẽ đâm co phần tay cái lá co bằng cô khiêu kịch toàn sẽ đâm chuột pua và vay chuyên chuột mục chọc tật tí buồn và lô lô sơn như cái nhà nằm bên mặt trụ tôi sẽ tìm biết bài giảng văn tại sân ca phục cô chỉ bắt đầu tiết và xôm làm nó con đòn chậu thom cầm thì bà cứ nằm đó thông minh cả chụp bí bằng bạn đẹp xì thông minh bằng bạn cần mốt đang thưa ở thông minh rừng mòm đang cơ mình xì bà cóp sang song sầm nang chỉ mùi thằng đó thông minh đang sabu đọc luôn cả chục pí đồng won biên trang sở thức sản thọp và sở thức tắc prạ cư chùm nuôn mùi bôn mùi rơi đọc liền điền và tắc tí pram mân toàn chỉ tắc đạch prôn ở lại thế và sầm rạp ca bà khuất sẽ có là chip bà cư thua ca bà khuất chùm nuôn bà mùi tắc ấy nọ và có bàn tay ai nâng đua kia ai sẵn lập môn tắc tí bà mùi cả tha bàn đấy và to su kia đáy hay nặng đáy và cứ chia lẹ khăn rồi bác ca bà cút sẽ coi là chip và cứ chỉ lạc ra bị phúc đốt em đó và vay đám chuyên rồi bác cái là có bộ rấy bằng cô cơ hóm
chăn thon vai chuyền thêm sân đám bồ rây nhọc chồ pú kia đầy nề chộp và vai chuyền từ máu thêm tiệt và đi ai nè control cái là co thành song khang và co thua ca sai bình chia pi chấm ngay phong đai bà thả từ thua giang mình và tôi sẽ cái chốn đi dây bà cứ sưu sưu thế và còn bàn tay lắp cái là co vẫn cứ nhiều bị bạn con ca thua tam này và chuyền chuyền tiệt rồi bỏ cái là co xoay chân thon chuyền mũi tiệt chuyền tiệt và chân bồ đề sau pu hơi và chuyền sầm và xoay chân thon chưa diễm vay tập pu bồ đề đấy bồ đề hạ đôi chưa từ chụp cho pu thái chạy trong chụp cho và trong các ba pu chạy ăn vịt ấy ya bà vay kê rốt đó đua luôn anh xoay chân thon bộ cốt chứ bắn to bộ rây đá chốn và vay sẽ đám vay chuyên chuyên thêm sẽ đám và chuyên sẽ đám thêm tiết chuyên sẽ đám mùi tiết và vay chuyên tơ mơ đối với cái lá co tổng phi trần thon đa chốt bù rây vay chuyên cắt và nó so phẩm buôn với những tí tiết và chấp tất tí pram và rong chăm tu sân tất tí pram mũi đại trật tập đại prọt và bị trên vị đan chui thua ơi à ha đã bỏ lục nè miền rồi chết ngôi ngành xôm xa là bong nơi rồi chết mây bị trên vị đan rồi chết bất bị thom chết tụm nè tụm nông chiếu đông nâng rế tu sắp lệ xôn đập rầm muối pram bay rồi bay sập muối rồi đập rầm bay bà à mà tô phi nô rồi bỏ khá là báo và cứ chia rộng vốn chút đó tệ chôn đài miên xâm nàng ở đây dân vâng mà tên sản ca bỏ cút cúp xe tí bay chiên chỗ đó tắc tí bỏ muối đây chỉ tắc đạch bọt vì mà đòn thả ta bần chọc ca bỏ cút tắc ní tư nẹ nà nàng khai ra chia nẹ tập tùa chê chùm đẹp trong ca bỏ cút kê la bỏ đá sẽ có lại chìm này và xong chân chân sân khắp cuộc chân to tiết cuộc sẽ tí bay tất tí pra mùi đại dịch tập đại bọt và bằng cô cửa hôm cứ kê la co chân bộ rây và bằng cô khiêu xoay chẳng thòn và chỗ đó tất tí pra mùi bộ rây chung mục và đào chỗ tôi vay chẳng thòn ọt bên này đáy bộ rây có vay so một bên đây mình bên này đáy được nhé và chuyên sẽ đam ra bọn này từng phi kia cho lãng rừng
rồi nhá hai clip bị kia bắn tiếp vào vay chỉ bắn to tiếp vay sđam sđam chuyền sđam chuyền và sđam chuyền vay song đối với và chuyền sđam đây cái lá cờ bóng cua crom bure và chân thon vay chuyền bàn pi đây từ lớp tây mục và chuyền sđam và chuyền sđam thêm tiếp và chuyền thêm ở đây tiếp và vay sđam thêm chuyền sđam tiếp và chuyền từ mau mẹ ở đây rồi viên cái lá cờ đồng pí và nhóc niêm mẹ ở đây từ viên từ mau lươn lươn tam lẹ cái nào phải chạy cái tê hình riêng luôn và bay chuyền chỗ tiệt và bay chuyền thêm sđam thêm tiệt và bay chuyền sđam tơ mau đường riêng luôn chuyền sđam thêm chuyền sđam thêm đội bóng cái lá cờ bóng cô kêu xoay chân thon xoay chân thon bảo đỡ chỗ bay đỡ tập chất on ai và vay chuyền thêm sđam ây da và pon chương bị đua rung kia tư mau và vay chuyền thêm sđam đây cái lá có xoay chăn thon và ta lơ chăn bù rầy và chỗ đó tắc tìm mũi đây tắc bay pro này chăn bồ rây bà hạ đôi chế o sần tu và thua ai chăn thon thua ca về lúc chỗ tờ lơ tìm mũi bọc luôn stơ ta sạch ta chất đây và chuyên chuyên và vay chuyên xo một bên này mình thả ọt to đây xo thông tin bà chuyên tơ mò và vay chuyên thêm tiết chuyên thêm mũi tiết chọc tắc tìm mũi bà một tiết lúc xin được nhà nông bàn chiếp đặt phong này ca bà cốt ở viên khu tiền phì và chơi crom để ao phần tụ bạc nông ca bỏ cuốt sạc con lại khán chim đi và mình chuẩn muốn bay rùm cứ lục in camera lục rót sập than lục riềm của sò và phần tụ ban một đo đai cái nạ cam ca đam bay thua ca bỏ ca chún nhẹ đại chín nhé Paul cứ cái lá co xoay chân thon và chia từ lư cái lá co chân bồ rây đại phần tụ